Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj mamy Ewangelię według świętego Marka i zastanowimy się nad tym, jak właśnie realizować wolę Pana Boga w swoim życiu, pomimo różnych trudności, cierpień, a nawet prześladowań. Zapraszam. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam, pokazuje nam przede wszystkim 2 głównych bohaterów, Jezusa i Piotra. I zauważmy, że zarówno Jezus, jak i Jego uczniowie są w drodze. Jest pewien dynamizm. I właśnie w tej drodze, kiedy oni idą, Jezus pyta się konkretnie Piotra i swoich uczniów, za kogo uważają go ludzie. I jedni mówią, że za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Mesjasza. I pyta się konkretnie Piotra: a ty za kogo mnie uważasz? Panie, ty jesteś Synem Boga żywego. Piotr odpowiada. I dalej zobaczcie kontekst tego wydarzenia. Oni są w Cezarei Filipowej. Cezarea Filipowa to jest północ Galilei, najbardziej wysunięty ten skrawek Galilei. I to było miasto pogańskie. Bo właśnie dlaczego Cezarea Filipowa? Było to miasto, które w posiadaniu miał, wcześniej dostał syn Heroda Wielkiego, Filip. I dlaczego Cezarea? Dlatego, że właśnie Filip oddał to niejako miasto właśnie Cezarowi i na znak takiej wdzięczności, takiej aprobaty też Cezara, nazwał to miasto, wcześniej nazwane Paneas, nazwane zostało Cezarea Filipowa. I było to miasto pogańskie. Oddawano tam przede wszystkim, poganie oddawali tam cześć Bogu przyrody, Panowi. I zobaczcie, w tym właśnie tutaj, w tym miejscu Chrystus pyta swoich apostołów, swoich uczniów o to, za kogo go uważają. Za kogo uważają? Czyli jest to pytanie o wiarę, ale co więcej o tożsamość. Dlaczego dziś o tym mówię? Dlatego, kochani, że pomimo, że jesteśmy we wspólnocie, pomimo, że jesteśmy ludźmi religijnymi, wierzącymi,
to jesteśmy też często w naszych doświadczeniach, w naszych realiach życiowych, na takich terytoriach naszego życia, kiedy ciężko jest nam wyznać wiarę w Jezusa Chrystusa, bo może boimy się. Boimy się oskarżenia, boimy się jakiegoś odmiennego zdania, boimy się chociażby też tego, że nas wyśmieją, albo może boimy się tego, że zaraz pokłócimy się z kimś, będzie jakieś starcie, zderzenie. I Chrystus tutaj wyraźnie pokazuje nam, tak jak pokazuje uczniom, by móc umieć wyznać swoją wiarę w Niego, że On jest Synem Boga Najwyższego, że On jest Mesjaszem. Mało tego, zobaczcie, Chrystus później w tej pierwszej części, czyli w tym orędziu mesjańskim niejako, później przechodzi dalej i mówi właśnie o tym, że musi iść do Jerozolimy, by tam umrzeć i by zmartwychwstać. Ale właśnie Piotr mówi mu: mistrzu, to nigdy na ciebie nie przyjdzie, ja nie pozwolę na to, tak? Dlaczego masz umrzeć? A Chrystus go gani. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Czyli jakby zobaczcie, kochani, jeżeli chcę po swojemu układać to życie i plany Pana Boga po swojemu układać, to właśnie to nie jest myślenie Pana Boga. To nie będę mógł w ten sposób czynić woli Boga w swoim życiu. Wola Boga kosztuje poświęcenie, kosztuje miłość, kosztuje przebaczenie, kosztuje ogromną ofiarę. I żyjemy w takich też trudnych czasach, kiedy musimy, tak jak 2000 lat temu, wyznawać naszą wiarę w Syna Człowieczego, w Syna Bożego, jako tego, który jest naszym Panem, naszym Mistrzem, naszym Zbawicielem. To kosztuje. To kosztuje nas też pewną ofiarę, pewne poświęcenie, by nie uciekać, by nie być tchórzem, ale starać się rzeczywiście nie tylko w Kościele, ale właśnie również w tych różnych przestrzeniach, można tak powiedzieć, w cudzysłowie pogańskich, starać się swoją wiarę w Boga mężnie wyznawać i bronić jej. I Chrystus mówi do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Dlaczego tak ostro zareagował? Dlatego w oryginale dosłownie można powiedzieć: zejdź mi z oczu, czyli jakby stałeś się dla mnie taką przeszkodą, tak? Stanąłeś przede mną, że nie mogę realizować swojego planu, nie mogę realizować planu Ojca, planu Bożego. I dlatego Pan Jezus nas tu przestrzega przed tym, że nasze myślenie jest zupełnie inne niż myślenie Boga. I jeżeli chcę być dzieckiem Boga i uczniem Boga, to muszę starać się pełnić tą wolę Pana Boga, która wymaga wielu wyrzeczeń i wiele poświęcenia i wielu sił. Zobaczmy, że tutaj Jezus mówi o sobie Syn Człowieczy. Ten termin jest użyty również w Księdze Daniela w 7 rozdziale, kiedy jest mowa o wizji apokaliptycznej. Ten Syn Człowieczy w Księdze Daniela jest pełen chwały, pełen potęgi i królowania, że Jego królowanie jest wieczne. Syna Bożego, Syna Człowieczego. I tak samo tutaj Chrystus pokazuje, że jest właśnie tym Synem Człowieczym, który będzie królować, który przychodzi na ten świat, aby ludzie doświadczyli Jego chwały, Jego potęgi, Jego panowania. Czyli jest królem, Synem Boga Najwyższego. I zobaczmy, że dla nas to też jest bardzo ważne, bo to wskazuje nam na tożsamość, na naszą tożsamość, kim my jesteśmy i kim dla nas jest Chrystus konkretnie. Czy jest rzeczywiście Synem Boga, czy rzeczywiście jest Królem Najwyższego, moim królem, królem mojego życia? Dzisiaj potrzeba nam, kochani, jeszcze bardziej i mocniej wyznawać naszą wiarę, dawać świadectwo tego, że Jezus Chrystus jest Synem Boga Najwyższego. Wczoraj przeżywaliśmy też święto podwyższenia krzyża,
Krzyż jest takim symbolem chrześcijaństwa, ale myślę też naszej kultury, rzeczywistości, w której żyjemy, kulturowej, że jednak on ma ogromne znaczenie tego. Jesteśmy w górach, widzimy krzyże na górskich szczytach. Jesteśmy też chociażby w różnych miejscach w naszych społecznościach też często ten krzyż wisi na ścianie i w naszych domach oczywiście. Czyli ten krzyż, on jest pewnym nie tyle symbolem, ile znakiem i wyznacznikiem, gdy chodzi o naszą kulturę i o naszą cywilizację. I dlatego też nie można zrozumieć współczesnego człowieka, tego dzisiejszego człowieka bez Chrystusa. Nie można zrozumieć swojego życia, cierpienia, doświadczenia, swojej choroby bez Chrystusa. Nie mogę zrozumieć tego, dlaczego cierpi jakieś niesprawiedliwe też prześladowanie, a jakieś trudności. Dlaczego akurat mi się to przydarza bez Chrystusa. Chrystus wpisuje się w nasze życie, w naszą tożsamość, w to, kim jesteśmy i kim będziemy również. I zobaczcie, że jeżeli staramy się rzeczywiście żyć na co dzień Ewangelią, to wyznanie, że Jezus jest Synem Bożym, jest Mesjaszem, nie staje się dla nas jakąś trudnością, nawet w środowiskach, w których może będziemy wyśmiewani. A dzisiaj potrzeba nam, kochani, właśnie tej ewangelizacji. Zobaczcie, że w tej perykopie, też w tym fragmencie jest to słowo Ewangelia. Ewangelia, czyli dobra nowina, Ewangelia. Czyli to słowo, które mówi nam o całym życiu, o misji, o działalności Jezusa Chrystusa. I my mamy być głosicielami tej Ewangelii. Przez moje życie, przez to, kim jestem, przez moje wybory i decyzje mam dawać temu świadectwo, że jestem głosicielem Ewangelii. I dzisiaj, kochani, też widzimy, jak wiele zła się dzieje, jak wiele niesprawiedliwości na całym świecie, również w naszej ojczyźnie. Potrzeba nam ogromnej modlitwy, ogromnego zawierzenia Jezusowi i Maryi i naszego świadectwa wiary, życia, by umieć się temu przeciwstawić, by nie być biernym, by nie chować głowy w piasek, ale starać się każdego przez swoją służbę, przez swoje zaangażowanie we wspólnotę, w różne działalności naszej wspólnoty, w Instytut Trójcy Świętej, który będzie już niedługo miał swoją inaugurację. To wszystko, to buduje nas jako wspólnotę i buduje nas również jako Kościół. I my mamy każdego dnia starać się tak żyć, by w moich czynach było widać to zdanie, te słowa. Panie, Ty jesteś Synem Boga Najwyższego, Ty jesteś Mesjaszem, Ty jesteś Zbawicielem. Nie mogę się gniewać na Pana Boga, jeżeli przychodzą na mnie jakieś niesprawiedliwości, jakieś trudności, jakieś cierpienia, ale muszę właśnie podnieść głowę i starać się umieć je znosić, umieć przez modlitwę, przez zawierzenie Panu Bogu, również często przez post, umieć to przyjmować i walczyć o to, by Bóg królował w moim życiu, w życiu mojej rodziny i w mojej wspólnocie i wszędzie tam, gdzie Pan Bóg mnie posyła. Zobaczcie, kochani, ta Cezarea Filipowa, ona nie jest przypadkowa. Dzisiaj świat poganieje. Często ludzie dzisiaj właśnie udają się do jakichś wróżek, szamanów, a nie do Chrystusa. Bo dlaczego? Bo tak jest prościej. Bo jeżeli udasz się do Chrystusa, to Chrystus powie ci w sercu, że musisz zmienić swoje życie. Musisz starać się zmienić zupełnie swoje życie, by żyć Bogiem, by zerwać z grzechem. A dla człowieka jest trudno zerwać z grzechem. On woli żyć w tym swoim grzechu, w tym swoim błocie, a korzystać z tego świata, z tego życia. Tylko, kochani, ten świat nie może nam nic innego dać, jak tylko właśnie na końcu naszego życia śmierć.
a Bóg daje nam życie i to życie wieczne, życie w obfitości. Dlatego starajmy się przeciwstawiać temu, co złe, temu, co nie buduje, temu, co rujnuje naszą wspólnotę, nasze życie z Bogiem i starajmy się dawać dobry przykład innym, świadectwo, aby Bóg rzeczywiście był, Jezus Chrystus, Zbawicielem i Mesjaszem w naszej codzienności, w naszym życiu, w naszych rodzinach. Amen. Szczęść Boże.